À mon public. Toute ma vie, j'ai croisé des artistes d'exception. Toute ma vie, je me suis entouré d'êtres chers. J'ai voulu réécrire un dernier mot, en guise de post-scriptum à une amitié, une paternité, une admiration, un amour. Coupe le ruban. Tes cachettes les lettres, elles sont à toi. Serge Reggiani. À Simone Signoret. Simone, très chère Simone, oserais-je t'avouer que je suis heureux et fier de t'avoir eu pour ami et pour partenaire. Il eut enfin Casque d'or de Jacques Becker. Comme l'a écrit François Truffaut, le film racontait un petit homme et une grande dame, un petit chat de gouttière tout en air, et une belle plante carnivore qui ne crache pas sur le fromage. Et si l'actrice a grandi avec l'âge, la femme, au fil des années, est devenue casque d'argent, casque de platine. Simone, combien je t'ai aimé. Lettre à Romy Schneider. Romy, chère Romy, ma Romina, comme t'appelait Lucchino Visconti, ton maître. Quel âge aurais-tu aujourd'hui, Romina? Peu importe, tu étais sans âge, puisque le cinéma t'a fait immortel. Rêve ou réalité, je t'embrasse au-delà de la mort, des rêves et des souvenirs. À Edith Piaf. Chère Edith, je t'ai trop peu connue, chère Edith, et pourtant je te tutoie, puisque tu tutoyais tout le monde. Je t'ai connu l'espace d'un mauvais film, Étoiles sans lumière, de Marcel Blisten. Tu incarnais la chanteuse Mila Parelli, et je jouais l'ingénieur du son. S'il y a un paradis, tu y donnes sûrement des récitals, et Dieu est aux premières loges. J'ignore si tu chantes, non, je ne regrette rien, mon légionnaire ou l'homme à la moto. Je sais que moi aussi, j'aimerais bien un jour être au parterre, dans ce public de bienheureux. Jacques Brel, le grand Jacques, fut-il le plus grand chanteur de notre époque? Devant lui, nous sommes tous muets d'admiration et de reconnaissance. Je me souviendrai toute ma vie d'un soir fameux où le public, incapable de quitter l'Olympia, après 2 heures d'émotion, rappela et rappela sans cesse Jacques Brel. Il revint saluer devant le rideau baissé. C'était émouvant. D'ailleurs, je pleurais au milieu du public, comme tant de spectateurs autour de moi. Si j'évoque Barbara, elle n'est pas seulement une immense artiste. Ma carrière de chanteur lui doit également beaucoup. Très cher Boris Vian. Mais j'ai pour toi une pensée particulière, car mes premiers pas dans cet exigeant métier, je les ai faits sous tes auspices. Mon très cher Rino, n'en déplaise à personne, c'est avec toi que j'ai connu les plus grandes rigolades de ma vie. Nous nous sommes retrouvés sur le tournage du film de Robert Enrico, Les Aventuriers, avec Alain Delon et Johanna Chimkous. Adieu Lino, Lino sourire et Lino talent. Lino, mon complice. Mon très cher Michel, dans Vincent, François, Paul et les autres, tu incarnais François, un docteur voué à la médecine sociale qui se laissait lentement gangréner par l'appât du gain. Paul, mon personnage, se moquait de toi à table. Et là, les larmes aux yeux, François avouait à Paul qu'il avait raison, que cette ambition tardive le dégoûtait lui-même. L'entente, à cet instant, était parfaite entre nous. Une unité de jeu et une sincérité inoubliable. Vive le cinéma, vive Michel Piccoli. Un Noël à Dan Chaplin, chaque instant avec toi est un trésor, et te perdre est en ce monde la seule chose vraiment grave qui pourrait m'arriver. Ma demeure, mon refuge, mon nuage, que j'aime infiniment. À Laetitia, ma mère. Comme beaucoup d'Émiliennes, tu chantais superbement d'une voix douce et chaude. Grâce à toi, j'ai appris tout petit l'essentiel des grands airs d'opéra. Tu les fredonnais indéfiniment en faisant de la cuisine ou le ménage.
Tu as formé par ce concert permanent mon oreille d'enfant. Sans cela, je n'aurais peut-être pas réussi ma carrière de chanteur. Les Italiens ont la musique dans le sang, dit-on, en découvrant que j'étais doué pour la chanson. Je veux qu'Alice ma belle a terminé cette lettre sur le plus doux des souvenirs de mon enfance. Ces moments où tu m'offrais un verre de rafraîchissante acqua d'orzo, l'odeur glisse. Maman, j'aimerais tant te voir sortir de la cuisine, les mains pleines de farine que tu essuyais sur ton tablier, pour venir jeter un coup d'œil sur les lignes que j'écris. Mais il est trop tard. Mais l'acqua d'orzo n'est plus qu'un souvenir. C'est l'eau de mon enfance que j'ai bu trop vite, goulûment, pour étancher une soif de vivre qui jamais ne s'est éteinte. C'est l'eau de mon enfance que j'ai bu trop vite. Trop vite. Ton fils Serge. Mort, je ne crois pas en toi. Je ne te prendrai pas au sérieux quand tu viendras me tirer par les pieds en me disant c'est l'heure. Vie, il faudra m'arracher à toi avec des tenailles rougies, comme dans les mauvais romans. Serge Reggiani.